kuidas lammas enda villas sai. Elas kord kaks roosat lammast, nad läksid metsa jalutama. Leiti kaks tünni, ühes oli valgevedalasi ja teises oli pruunvedalasi. Üks lammas ütles, ma proovin seda valget asja. Kui ta seda maitnud, siis hakkas tal valge vill kasvama. Teine lammas proovis pruun asja ja temal hakkas pruun vill kasvama. Mõlemad ütlesid nagu ühes suust. See on ju šokolaad, sellest ajast peale käib iga lammas metsas valib enda meeldivad värvi šokolaad ja sööb seda.